si e konsehonan di señor Ryçond Santos do Nascimento ariba e tema aki si ta dominá. Sigur sigur, señor presidente, a traha huntu ku señor do Nascimento tambe e tempu ei ariba e reakshon riba tantu e Rijkswet komo Coho i nos sigur tabata riba e mesun liña ariba nos preokupashon kaminda ku temanan ku ta autonome bevoegdheden di Land Aruba lo a wòrdu poni den man di Reino, señor presidente. Tambe ta konta meskos pa e pensamentunan di professor Elsinga, señor presidente. Mi ta bisa si ku den tur e tipo di konsehonan aki ta importante tambe pa neem mee, lokual ami lo yama, señor presidente, realpolitiek. Nos ta wak tambe riba tereno internashonal, tin biaha tin reglanan ku ta konta di United Nations, ta konta pa tur pais, pero ora mira e realidat hopi biaha nos ta biba ku wet van de sterkste den e mundu aki, señor presidente, i ta hopi franko ku parlamento ku den hopi di e kasonan aki tin bes nos a wòrdu konfrontá tambe ku wet van de sterkste binnen het Koninkrijk, señor presidente. Lokual nos tin e momentonan aki ta un komisi ku a traha riba e Rijkswet i a traha riba e Landsverordening di Begrotingskamer. Den e momento aki ta deliberando ku Raad van Advies tambe ariba nan ròl den esaki i den esei lo sigur inkorporá e idea ku Raad van Advies por tin nombrashonnan ku nan ta bai tin mester dentro di e functie aki komo e organo ku ta bai wòrdu poni tambe responsabel pa e begrotingskamer. Kon mester sigui ku e prosedura di legislashon den Reino relashoná ku Konseho di Raad van Advies i Raad van State? Manera nos a bisa ku di parti di Raad van Advies di Aruba a komuniká ku gobièrnu ku nan lo deseá pa neem mee den e ontwerp aki e kambionan ku por bin ku e internet konsultatie pa nan por kuminsá konsehá gobièrnu i parlamento ariba e ontwerp di e Hof, señor presidente. E proseso aki ta esun ku a wòrdu gekozen p'e na e momentonan aki i ku nos tambe ta di akuerdo pa warda kon e internet konsultatie ta bai haña su refleho den un ontwerp eventualmente nobo pa asina nos por haña konsehonan tambe di Raad van Advies. Riba artikel 12 di Raad van Advies ta krea posibilidat pa nan mes duna nan mes e bevoegdheid pa bin ku un begrotingskamer. Na e momentonan aki Raad van Advies a bisa ku nan ta den gesprek ku e komisi ku a traha riba e Hof i a traha riba e begrotingskamer, dus nan no ta bai apliká artikel 12 na e momentonan aki, pero nan ta bai traha huntu ku e komishon pa mira kon ta duna kontenido na e begrotingskamer, señor presidente.